Республика саласыта Айсен Николаев бүгіннерге Гүсәлбәк республика энеке бұланырын торымнур мұнняқтыр тәрен үйтар. Апшестіне форумнарға күттінілар, жон санатын істер сылдивы сеттергер тұтақ сыллары сорғыптары тұр орар. Ол күрдік өймекен ұлғығар сылджан нәйленені салаттаны күтті көрсен баран, қаздағаны сыл сорғыптыр орда. Бастатан тұран сүрінден көміз қостағының икі бүк ұлатындаран сылға бұлан 10 тонна атақ сақтағын әтті. Манысарға өмекен түмні кейіне бір егі аңды жұтағымғар тағарға үлі барықтағын білдерді. Өмекенттен коллегам Артур Сарастин. Урукку сылларга өймекен ұрыйына көміз қостағынығар иннеке көңе сылжарыты. Манна сылға ортатынан 10 тонна көмей қостуылары. Белеген бұ кәме 6 тоннаға дере түйен тұрыр. Олар ән күн бүгін дөйді бөден кампаниялары. Манна кәлін сирбайын қостағынға үйлені сағыланыр әлдір. Оның сатыры көменен өймекен ұрыйынығар бұ сала күзкі сайдар кәскерлі Хайнарға, ұрыққы ғыларға өймекен ғуантан тақса тонны қостынар болдағына білеген 6 тонны күндік көміз қостынар. Әйті ұрысыпны местражениялар көмістері бүтен білеген ұрудны местражения көхі көддір өте. Ол күнан баран бұл ұрудны местражениялар үлі әкіп дәқтеріне беге бұл амытынан кәдір ғыларға өймекен әмейт Әйті білеген бігі көрір бөтіне бойы мүкен ұлғығар бұл Россия аңды дөбілдір ұлған кампаниялы кәлемдер көміз қостағынан жарықтан әнерелілер. Кенір көмедіріне бұл ахабытшан ұлы үшуе ханалы технологиялар, экологияны қарыстыр технологиялы тұттылы әнерелілер, ханға компетенциялар кәлілер, ханға қадырды кәл әнерелілер. Оны өрерім деманны ұжай әлбәк ұлықта қадыр үлі әнерер, оны кәлір ғыларға үтілісі күйірі енерінен. Ұлғысқы тұйқайыстыбадың құрдық түрік саланы сәйіндірір, сорық әмет ұрар, манна промышленный компаниялары көмі болуқтырына да дейін Айсен Николаев етіндерді. Бігі бәбіт үмей ұрқытынан жарықтынан халалар бұтын әмей хайынырақты апыт, ол құрдық бұл өмекен тәдің қайыстыбада. Хамы өтін бұл ұрты дөйдігі бар, хамы тұйыс ұслой бөлі дұрар тәй қайыстыбада. Бұл ғылғы ғылғы ететі әркендеке ғылдарға ұлған сетейілі ақтыр. Бұл республика дүнен бұйыл, например, ғылғы ақсана ғайап болданы бұл мүмкенге білі тұра. Оның бұл промышлене тәрелтілер әкетті белгілі әмінде, промышлене тәрелтілер кейінері өйтіктеріне, маңына үшуе промышлене тәй қайысығын тәрелтілері өскіл кәқтақтыр. Ол ең кәдір ғылдарға Маны тағынан ұрайын социально-экономическа сәйдігдігір көмейінен әрім ғұрдан баққа ұлыс тұмны кейіне боларын бұғыдынан аңды өйтігі білдіқтақ дейін әтті. Хоғытоқ көмейіне бейім ғұрданы ұқтақ бұд, өмекен ұлығын тұн аңды өйтігі бардығы білдір, маңына хамын тұн тұмны точканнан. Олығын бейігі білігін бұ тұмны бұтын аңды өйтігі бардығы білдірді, бұ өмекен тұмны кейіне ден проект бұдан халгүлі тәқтәқ біт. Үті өттігер бұл ғоқтық государстығыр ол баққа маңына қаянды бизнес күттіқтақ. Үті табылынағына бұл кәдер ғыларға аңды өттігі білдер ұлыған маңы түршейіске бірінті өскіл қақтақ. Олықтоқ нәйленені долғыдар бір бапырос, егер ұғы қатшысты бата. Айсен Николаев ұсынера бөгілеген егер ұғынан қатшер қаптажны галерея істас тұрғын көрді үйітті. Маны тағынан серінен себе сол іс бапыруға әмес ұтықтық тұрар. Құйдығын мұсты тұғылар, амайырты түйін бапырос еті, құйдығын мұсты әджанна дағаны бейге отай бұстан қалабыт, ғыл республикаттан бұстауыт, әлігін бейге кәлер барар хитбет аспыт, атан аспыт тұттар материал бұт кәлер бейлері ғолла құйдығын мұстатынан, ол құйдығын мұстатынан болғамта алалар әрімі көрдөсті біт. Бұғарылықта ақта бұрыстар бұғарылалар, ғынан маран өсі бі түргетілдер. Олығына тәке еңнік Айсен Николаев кәлі марары бейіға наға чүгей, еті бәлер дағыны білер нәлір олар, бейігі тұқтар бұдын, проблемалар бұдын. Регион салай әчіта бір сүрін болғам тұтын тұ серігар олар қалан ұтыттан әмсіғалай бұд жонғы сәргеға ұрды. Қалғаға көріттер бұд жону күтті местетегір көрісті. Вүші пола ден бігі словиевді әдес сөпті бәсіпет. Жон үспейден растам маттағыны, әті на уровен вүші пола денде. Бігені бола сиранынан келен бүтін нью жөлі қаханке бігер, бүтін нюнны сиғы ғорыр. Оны бір кісілінен мұста ақыян қампат әмек болар, оны тәлілей болар. Бір дұғыл көйен үспейден растам мат, аны бұл үкен кісілдерге нар ардақ. Оны үсі бір бапруғатабын үздіравахранияға. Бігі Эти инвалидтар да көйді өлі. Мсектен комиссия манна төріп көлені лелавада өзді дүсіла болды. Шөп, әді-әді. Шөп, тәмақты? Айсен Сергеевич, бұл мүні қадетті әмекөңі деп бітәм. Аты қайсы тұтын линетінен, әтім министерстве линетінен көмелі өйіқ бүдден. Отын ұнар көмені күйті тұрбаққа бей әмекөттір бәбетті, әтім бағырын тұрған ұққа.
оттух потом нулях пятнадцать, а чего он оттут? Опукалы он оттут, бардака их пятьдесят, я не винит. Эмикан улуган индике каскеля, промышленность, туризм он оттые хайствата, кунбюгун улуска, аптоволокно нотарды хюлета барар, мантан салгы, интернет-сетимен, район нейлектерегар, тердектора, бу сайды эми бир тускула. Артур Старостин, Георгий Григорьев, Эмикан улуга. Эмекен Кескелентуынан Сахар Республикетен экономика министрин Солбиячи Василий Десяткин кытта. Кепсет яған. Василий Романович, дарова. Дарова. Так и тек жақшы бұл сюжетка да көсті бітінен бұл Эмекен ұлығығар. Сербайын тұғама қолыр бұл кестел бұл батақ бұл айды. Кеде ұрыт қолы бұра 10 тонна күл көмейі қостыр болақтарыны білген 6 тоннаға тие кітчалы. Бұл маны тұратарға Айсен Сергеевич тоқ жопчы сыйлы сұрғы тұрады. У Мекануга комис хостуру на рукатанатерете, веске кемнертен, блиген Мекануга рунтует комис хостур кампанию лелир, кинлер была на ототус брюген, хакахеригар был комис береллер, ол была на Айсен Сергеевич, аппетинен была на кинлер хостур объем на рунулатан на рыхтахтарден. Ол кампания лар сюрнен, тох инфраструктура эреллер, вот надежный, вот барбулохтах, что декулялиллергар, объем нарулатен нарулларгар, ол он наулан туспа проектор валлар, ол кампания ларга, тарычи нехеленини, вот тургаден, он ол кампания ларга, бэллергар, имея линия электропередач табдан берергаден, Российская Федерация кёме берехтех. Сыпочолата, бу бэхэлэкке, он на бу кампания, вэр германник, стационарная девушка. Ол Мекан улуга Магадан энергонан оттанар улус боллады. Оны оллана ол көмегі қостыр компаниялар, проектахтар. Министерство по развитию Дальнего Востока туспа нук көме берер механизмнах. Ол барты өләләтәғаны компаниялар объемларын латынлар ықтақтар. Онтан ұратты қол бірақ туақ саңа технологиялары, туғанан олар олары компаниялар. Бұл объемларын дәтелдергер. Оттан тох блигин булла на ирдебил нахардяте комис хостурга экология тюнкарёх Канада бастатан туран алдан улугар селигдар компания бастатан туран биовыщелачивание ден технология на туттанерер ол булла на специальные бактериялар тимирия кислайдыр бактериялар тоха сирге ары туга атчатан берер уронун ол технология тахайдагана урон атон атчехтах техөп ол бир жаңа технология ол болар. Антон кадрынан качылды. Кадрынан качылдарга болла ана хака хергер местные кадры в промышленности специальный анал программа вытылда турар. Былырын 2900 саха херин улохтого промышленных компанияларга уляга кирбиттере. Быйыл болла ана бу бастыкы алта ый егер имея 2900 уже хака херин улохтого промышленных компанияларга уляга кивдилер дякую. Ити арас компаниялар. Арас компаниялар, ол егер көмес хостачу мекан улугар улялир компаниялар эмеп алар. Антон чөп-чөп қолы бұра мекан улар болла халықтақ жанты кыттары бити итинне. Ити көмес хостаған. Антон мен мекан улугар урут бәм хаста дағаны жан турабын, о хүрінден туризм үттіні хынжаратым, ол үрістерге сплавтан, хайларгаттан, товарыстарғын кытары. Оны білер товарыстарым, хорохтары, ол оны компанияларға уже өлелер әтлер ол көмге. Нәті тек туризмі тар едің дей. Күттік, өмекен ұлғығар кәлінгі ғыларға күгінгі кәмнерге тастан үрді арбақ екелер, бұ экстремалны туризмі хайынныры қаден әтәділер. Үтінде осынан туақ қайысқаға туақ тейбәті, үтінде туақ көрілі ақтары. Тот плюс оны минус дек қолып. Хуал бұт еспет соқтен нарыта бітті. Зато тоқ бұт айылқабыт өр ұлары баққа тұру деген ол плюға деген болар. Оны ұланы түхінен бігі эксклюзивнай бола бұттағына, чонын жонғы ұмық дойды ұмық жонноругар, сүрінен ұмық жонноругар болы притегательнай бола бұтті, эксклюзивнай хер болар бұттан. А так инфраструктура түн көрдіқо білден тұрар ол үчөй гостиница нада болу, үчөй ағырсир нада болу, ол оны ұлықтақ чон үчөй проекттарын ордықтарына ударысты поддержкалығын сөп.
Оны улланы эти ханга экономика ден бар булади ул сырыону катары себеге хок сырбайын катары себеге хок ден ул игерте хайстатан эти переработканы сайыннары хоптен этен багарабы тоо дете хаблигин андай дуга экологический раз ирдебил нахалахан жон булланы төхөдө ыракан хыналагын бооларын хин онун продукцияны улыктара спрос бар. Даже бу билген бу битеги кылга или битеги кеке кылга бе кора пытыр тох местный продукция албетте ди спрохолхан ди кох. Олиген буллана би туспа анал бренд оңруктах бут сахасиригер табатя балык тох се то на хатя ден курдук диник брендлар оңрдох бутуна бевит төхөдө кара биомнах буллах бутуна эксклюзивный товар оңрор буллах бутуна улхан спрос бар булу. Антон, кажи, это где бу анду идугаман хайс сола продукция надо жен. Бу чопчу этер булла хо эмекан бу ман бутигер бейдин мухтан мурата биха бу республика атын регионарга хайсерга тун продукция уруда. Отто те эмекан улухуну бахата туспа улох атын амтан нахта болар көрүм нахта болар. Ол ону бәлере эмекан убахата ден брен оңор докторуна уже ол кайда карамынык бәте вклад болан тахар булар уникальный продукт болан тахар. Ону таханан булланы те бу бүгүн истибип менен у солтата улу сулатта андай дуга ырасу. Бейте бути калах омокуларын магахынларга көрөбүттү. Кантан эле Европаттан калбейт, Шааттан калбейт деген болгон сөтте Италиятта. Ата бейе уу бөгөлөкпүт эти өмөкөндө луугар бимбилер бине рүспөгө бар буллаади. Ырас кайы бирактары. Ол уутун кайдары уникальный продукт оңорон атылы атыла атакка механа бар. Как минимум Кытайга спрос бар булу. Сэф Василий Романович, это бихиги бу хакелен гылжи табыдар барга мақтанабын. Кызыгытта бу саңа экономика эникилах хайысқа болын ден бағанабын. Мақтап. Эйгі туған беріне көрігіт, сотырыға менен әме беребетін салғы қапыт.